Helo a chroeso i'r oedfa, oedfa Adfent. A Caled Lewis Evans ydw i, uh, a dwi'n weinidog ar Ebenezer a Chapel y Groes yn Wrecsam, a hefyd ar Capel St John Street yng Nghaer. Dwi wedi dewis fel thema heddiw uh, goleuni, ac uh, mae'r adnodau yma yn rhoi ni yn y cywair iawn o Fathew 5. Chwi yw goleuni'r byd. Ni ellir cuddio dinas a osodir ar fryn. Ac nid yw pobl yn cynnau cannwyll yn ei dodi dan lestr, ond yn hytrach ar ganhwyllbren, a bydd yn rhoi golau i bawb sydd yn y tŷ. Felly boed i'ch goleuni chwithau lewyrchu ger bron dynion, nes iddynt weld eich gweithredoedd da chwi, a gogoneddu eich tad, yr hwn sydd yn y nefoedd. Ac y mae'r geiriau nesaf yma yn, yn dod â ni'n nes at uh, yr fyfyrdod a'r thema dwi eisiau gynnal heddiw. Cyn Crist, oed Crist. Dyma'r ennyd pan drodd cyn yn wedi, ac y cyflwynodd darpar amserwyr y dyfodol. Fysedd. Dyma'r ennyd pan drodd dim yn ddigwyddiad. Dim ond heddwch pŵl wedi ymledu'n undonog dros y ddaear. Dyma'r ennyd pan nad oedd gan hyd yn oed Rufeinwyr egnïol ddim gwell i'w wneud na chyfri pennau mewn taleithiau diarffordd. A dyma'r ennyd pan wnaeth ychydig o weithwyr fferm a thri aelod o enwad di-nod o Persia gerdded ar hap dan olau seren, yn syth i ganol teyrnas nefoedd. Croeso i'r myfyrdod heddiw. A dwi am sôn am dri math o oleuni sy'n rhan o'n Nadolig. Y math cynta ydy yn goleuni bach ni. Mae tywyllwch y gaeaf yn gallu cau amdanom, ond mae'n syndod cymaint y mae chydig o oleuni'n ei wneud i oleuo'r gwyll ar adeg heriol. Lamp groesawgar pan ddown ni adref i nos, neu oleuo cannwyll yr Adfent mewn ffenestr. Yng nghanol prysurdeb siopa noswyl Nadolig rai blynyddoedd yn ôl, yn Wrecsam, fe ddiffoddodd y trydan yng nghanol y dre. Ac er yn chwithig, roedd 'na rywbeth yn braf iawn hefyd am yr effaith a gafodd ar ein rhuthro gorffwyll. Yr arafu, yr eistedd, y disgwyl, a'r siarad efo'n gilydd. Fel petai Duw yn trio dweud rhywbeth wrthon ni. Cymysg ydy goleuni'r byd, a'n goleuni ninnau. Ond rydan ni'n ymdrechu at y goleuni. Da ni gyd yn ceisio ochr olau bywyd, yn ymwybodol fod tywyllwch yn bygwth, a thristwch yn rhan o wead anodd ein bywyd marwol. Mae cysgodion dros Nadoligau personol a Nadoligau gwledydd ein byd eleni, yn arbennig oherwydd cysgod y Covid. I lawer ohonom, mae goleuo cannwyll yn act o gofio am y rhai sy'n annwyl i ni, ac mae yna lefydd arbennig yn does mewn eglwysi ledled y wlad i fedru oleuo cannwyll er cof, a hefyd ar ein haelwydydd. Wedi'r cyfan, mae cysgodion wedi eu geni o oleuni, a dim ond person sydd wedi profi gwawr a machlud Esgyniad a chwymp, dim ond y person hwnnw sydd wedi byw mewn gwirionedd. Yr ail fath o oleuni yr hoffwn gyfeirio ato yw goleuni seren Bethlehem. Ac y mae'r darlleniad byr yma o Fathew 2. Wedi i Iesu gael ei eni ym Methlem, Jwdea, yn nyddiau'r brenin Herod, daeth seryddion o'r dwyrain i Jerusalem, a holi, Ble mae'r hwn a anwyd yn frenin yr Iddewon? Oherwydd gwelsom ei seren ef ar ei chyfodiad, a daethom i'w addoli. Meddyliwch sut y teimlai'r seryddion yn gweld seren newydd yn yr awyr. Yna'n mentro ar anturus daith, gan adael eu byd cyfforddus am byth. Mae geiriau'r emynydd Elfed yn taro'n hyfryd iawn. Nid ennill cyfoeth sy'n diffinio dyn, ond ei iawn ddefnyddio. Ac nid yw aur y ddaear yn decach yn unman nag ar lawr wrth breseb Bethlehem. Fe wyddai'r seryddion am y pum planed y gallwn eu gweld â'n llygaid noeth, ac roeddent yn dilyn eu symudiadau'n ofalus. Yn achlysurol, gwelir dwy blaned yn dynesu at ei gilydd, ac mae rhai wedi deud mai dyma oedd y seren uwchlaw Bethlehem. Mae gwyddonwyr wedi ceisio esbonio seren Bethlem yn nhermau comed lachar, felly, yn parhau am rai wythnosau, er yr oedd comedau yn arfer cael eu dehongli fel arwyddion o newyddion drwg. Soniodd rhywun arall wedyn am seren wib fawr. Ond byr hoedlog yw parhad y rhain. Llawer rhy fyr i arwain y doethion at y cryd. Ac y mae anghytuno sut y gallai rhywbeth felly sefyll yn ei unfan. A mae yna hefyd ymgais i ddiffinio'r seren yn nhermau supernovae, sef seren llawer mwy na'r haul yn ffrwydro'n gyfan gwbl, gan adael cnewyllyn bach ar ôl. Delwyn Siôn ynde, soniodd, fel y mae cymaint o sêr byrhoedlog yn ffurfafen a gorwelion ein dyddiau ni. Ond i'w dad-cu, dim ond un seren, fry uwch Bethlem, un seren, oedd yn bwysig i mi. Mae'r doethion yn dilyn y seren i Fethlehem, yn synhwyro yn eu doethineb i beidio â mynd heibio Herod ar y ffordd adre. Y gwir ydy, mae pawb ohonom yn mynd adre yn wahanol o stabl Bethlehem. Yn lle ffordd drwgdybiaeth, pŵer a chenfigen Herod a'i rym, rydym yn dewis llwybr o oleuni a gwasanaeth sy'n deillio o ryfeddod y baban hwn. Greddf sy'n dweud wrth y doethion, mai gwell fyddai peidio ag adrodd yn ôl i Herod. Dyna ddod â ni wedyn at y trydydd math o oleuni ar ola y bore yma. Iesu goleuni'r byd. Fe'n gwahoddir draw i Breseb Bethlehem, yn englyn y diweddar Wil Coed y Bedo, cefn Ddwysarn, ger y Bala. Awn yn nes at y preseb, i weled y golau yn ei wyneb. Ildiwn ein hunanoldeb yma'n awr. Nid ydym neb. Yn Abaty San Paul, Llundain, uh, mae un o'r gwreiddiol o'r llun Iesu Goleuni'r Byd gan Holman Hunt. Crist yn curo ar ddrws pob un ohonon ni yn cynnig goleuni'r byd. Does dim handlen ar y drws yn y llun a dim ond y ni o'r tu mewn all adael Iesu Goleuni'r Byd i mewn. Nid Duw sy'n ymwthgar a gormesol yw Duw ein Nadolig. Mi ofynnwyd i'r Cardinal Basil Hume unwaith, be mae Nadolig yn ei olygu i chi? A dyma oedd ei ateb. Gadewch ef i mewn i'ch bywyd. Gadewch iddo eich cymryd hyd ei lwybrau ef. Mae o yn gwybod y ffordd ac yn cario'r lamp. Yn wir, ef yw'r ffordd, y gwirionedd a'r bywyd. Cyn y Nadolig, tawela ni. Cyn y Nadolig, datguddiau ni wir ystyr dy ddyfod. Nid y gwagedd, ond y sylwedd. Cyn y Nadolig, arafa ni, er mwyn i ni ddeall yr hyn a fynnu gennym. Boed i ni gyd fedru cael ennyd yn ein prysurdeb, i gael ein swyno wrth i'r band chwarae eto, dawel nos, sanctaidd yw'r nos. Rhowch chwa fach wrth bwrpas i ni eleni. Cymell ni eto at y cryd ac at y tawelwch oddi mewn i ni, sy'n gweld bod lle yn y llety cyfoes i ni gyd. Amen. Wel, i gloi yr oedfa heddiw, dyma gitgan newydd rwan o'r enw Oleuni'r Byd. Goleuni'r byd eithos lawr i'r tywyllwch a gofal llygaid i weld. Harddwch dy wedd sy'n rhoi gwefr i'm henaid, ti yw fy mywyd am nerth. A dyma fi'n dyddoli, dyma fi'n ymgrymu, dyma fi'n cyffesu, ti yw Nuw. Rwy ti mor ddychafedig, o mor fendigedig, arglwydd mor garedig, rwyt mor driw. Frenin brenhinoedd a chreor y bydoedd, harddwch y nefoedd a'i bryd. Deuddost i'n byd, roes dy hun yn aberth, marw ar groes trosom ni. A dyma fi'n dyddoli, dyma fi'n ymgrymu, dyma fi'n cyffesu, ti yw Nuw. Rwy ti mor ddychafedig, o mor fendigedig, arglwydd mor garedig, rwyt mor driw. A phwy all ddirnad maint dy loes, yn dwyn fy mechod ar y groes. A phwy all ddirnad maint dy loes, yn dwyn fy mechod ar y groes. A dyma fi'n dyddoli, dyma fi'n ymgrymu, dyma fi'n cyffesu, ti yw Nuw. Rwy ti mor ddychafedig, o mor fendigedig, arglwydd mor garedig, rwyt mor driw.